Хаза вовшахкхетта кӀентий бу хаза садоӀуш. Эй! Яй, Дала делахь, кхехкаш. КӀештий соцуш яй бу. Самовар ю, самовар и до, паровоз ю. Сталин хенахь. Хилла паровозо саг кӀур бахойтуш. ДӀавала, итиг оьшуш яц хӀокху чӀогӀа хаза. Хаза Ӏаш ду. Делла ду. ХӀара Ӏимра дӀавахале аьлла, вовшахкхетта ду хаза. Хьавола. Хьавола. Ильяс, Самруде. Хьадаллий вай чай? Чай бакъдерг дийца деза, и Ӏалман олуш дерг. Фирменный чай ду, а Казахстанера хьадоуьйтуш. Ай, канал шир ю-кх, йийцам ца юьйцахь. Ильяс. А? Олий ахь хӀумма. Дела, хӀумма. Хьала а веана, Ӏимар хьавахале вовшахкхетта ду-кх вай. Да, бакъ. Хаза Ӏийр ду-кх вай тӀаккха. Делахь, чомехь дац, бакъдерг дийцича. Яа ма юур ю вай, но. Но чомехь йолуш юур яц. Хьан вагӀара хаза хир дара, хьан ца ву? Дер, дер. Иштта хӀуманаш ду кӀентий.